Taramathoi Suba Manipur Legislative Assembly gi Nipalak Suba Mifam Manipur gi Governor Dr. Nazma Heptulana Indian Constitution gi Article Samaga Humdramari gi Makhada Prorok Tawkre. Chayol Khudingi Ningthokaba Amadi Irai Numit Khudingi Mapam Hong Hongduna Pamba Mau Kaitel Ngasi Impal East ki Porompat Tawan Thaba Laikai da Phomkre. Naga Santi ki wari ki waroi sin purakpagi matangda Kokomina Kaukhiba Miyam gi oiba mifam Lampel Patta Laiba Imagi Conference Hall da Chathava Hokre. CPI Manipur State Council na sinduna Hayang Ya School da Laiba MDU Hall da United Front Sem Kibagi Humdraga Nithoilak Suba Ningsing Mifam Pangthok Kadawri. Sandel District ki Manung Chanba Chakpikarongi Mapam Amada Ngarang Numidang Sakhang Daba Kutlai Paiba Singa AR ga Kut Thokna Kre Haina Thazaba Yaba Pau Amana Hairi. Naga Student Federation gi Anisuba Federal Assembly Mathang Thagi Tang Tara Tarukta Sandel District ki Khapam Village da Pangthok Lagani Haina Federation Asigi Chairwal Amana Hairakli. Ngarang nungtil Impal Iski Khabam Lamkhai gi North Point Higher Secondary School Manak da Laiba Yum Ama Khanghoda na Mai Chakpada Manipuri da Laiba Mapan Suba Sector AR na Mai Kanbada Mateng Pangkre. Imphal More Lambi Paringi Khudeng Thabida Bolero car Amaga DI Tata Amaga Thengnabagi Thaudokta Miyoi Khara Asok Apan Nangkre Soklaba Sing AR na First Aid Pikre. Jiribam Asi Cotton Plantation da Khwaidagi Chanaba Mapam Ama Oire Haina Manipur Khadian Village Industry Board ki Member Secretary Nandaibam Jugindrona Haikre. West Bengal ki Kolkata da Sathakiba Taramapan Suba Junior National Wushu Championship Lisingani Taramapan da Saruk Yakhiba Manipur ki Sanaroi Singna Gold Ahum Silver Medal Ama Laubangam Kre. Apunba body among oiriba Naga National Council gi wakada pangthokiba mifamna Naga Nation gi apunba ama sagatna ba yauna warep ahum laukre. Kumzali singani tarani panda tenu sikyaba Bengali lon ngangba miyoi sing hatpagi maralda NIN faraba ULFA gi lanmi anigi mathakta unlawful activist prevention act ki makhada charge sheet thangat kre. Military Engineer Services ke pilot project ama oina Guwahati ki Narangi Military Station area da ahanba oina plastic waste metric ton 1.24 season adana lambi sembagi thabak jathaba hokre.